háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maicá ze hóbor loi diya, Sangiri bil asé de Fulbara er fuddo atu. Sangiri bil dara fomikka ze tokkore sarigana er mar din, ziran sara mar. Aijjó marat asé, hono marat asé. Sangiri bil data Mannafara, Temma, Ina Gaura, ede marer de marer. Kúcir hóbor báiyain, kúcir hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aziya 2 tarík, 7 mac, 2021. Aziya yó onorar muúntu házir kessú Arkanor mong morar hóbor loiyóre. Hás gorí kessú Bangladec muhajor kemor mazé añára Ruáingar uore soledde hálot mozin kessú hotá hoiyúm, dhahañt ókkolor babote. Héndilla Arkanor mazé Mog bagi ókkol loiyóre, militari ókkol loiyóre maramari ódde. Fottí ekkán toónor mazé militari ókkole hámla gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde furá Ruáinga zatiye fúniba. Onorá zano, iyóntu kessú dinor bútore añára Ruáingar midhiyattú cúru gorí zedún Bormar midhiya, Mogor midhiya asé, iín fottí uggúa midhiyaye hoiyé dé, Mog bagiye Arkanoré kobza gorí féler. Militari ki hoiyé, yiánoré añára hás gorí biccác nogorí, militari ki hoiyé, iyóntun ek mac ageyó hoiyé dé, 100 dinor bútore Bormar mazé zedúan toón héndilla bagi ókkole lefélaiyé, zedún bagi ókkolor dhái ókkol asé, iín fúrai félaibóu, toón híinoré wabes tará loibóu buli hoiyóre hoiyé. Tóile Mog bagi ókkole Arkanottún toónoré kobza goijjé dé hoówan, 14 wán. Arkanor mazé toón asé dé 17 wán. Kintu 14 wán toónoré Mog bagi ókkole kobza goijjé buli hoiyóre tará elan goijjé. Eçé ek lombóror mazé Butidong toón. Butidong toónoré tará Mog bagi ókkole endilla goijjé razdháni hísafe. Arkanor ekkán razdháni hísafe Butidong toónoré tará banaiyé. Mog bagi ókkole aró ekkán goijjé dé Butidong toónor mazé Boddú dórmo goróiya baade honó dórmo goróiya táki nofaribóu buliyó hoiyé. Héndilla Hindu, Samma Murung, Cang, Borma ziín óibou ók, Butidong toónor mazé táki nofaribóu. Zodi ki Butidong toónot asé dé óileyó, taráre oinno ekkán toónor mazé héndilla zaga zobin diyóre óile tará loizaibóu goi. Butidongor mazé Mog zati baade oinno zat táki nofaribóu buli hoiyé. Híin hoótte táki nofaribóu dé? Moge Arkan, furá Arkanoré kobza gorí zeéñtte ekkán e Mogor dec banaibóu, Rekain Nainge hoói zedin banaibóu, hédin Arkanor mazé, e Butidong toónor mazé honó zat táki nofaribóu, Mog zati baade, héen hoiyóre tará elan goijjíl. Yala Bormar hókumote maredde hoçé deikkó né? Tarár razdánot. Tará bóle, ó Mogor dalal ókkol, soó Arkanor uzu ekkán gorí sók di soó, sairgán jet pelen zai, giyói dé haliya, e binna 10:30 baze loti, ze maragún házi nófan mariló. Arkan Butidong toónoré hás gorí oin oin banai félaiye. Yá ki goríbou Mog bagi? Añáráre zulúm gorók, añára ki hoói onoráre sofor goró. Sofor gorá foredde muçé añárattí. Zennán Butidong toón asé, yiánor mazé hédin ek coktottú óite ar copruttú óite Mog ókkol aníyoré añára Ruáingga ókkolór gór ókkol harí loi, baindá gór ókkol harí loi loiyóre héinla Mogoré di diyóre tará zenín añára Ruáingga besára gorí félaiyé. Allaye be héndilla bordac goríbo néki? Iín Allaye bordac nógoré dé. Yá zenín farar nam onorá muúntu buwes ekkánor mazé fúni faijjó, zaga híinor mazé endilla mara maijjé, pablik moronne, Mog bagi moronne, fous moronne, ziyól hana báñginne, eskul báñginne, kessú bad nái. Aró bout solibó. Fúde Butidong town loi no, Mongdu town ot maribó. Mongdu town or mazé maribó de híyan military torfóttu elan goijjé. Héndilla Mog bagi ókkole yó pablik ókkolore hoói diyé úñciyar. Mongdu town or mazé hoóde maribar tóiye, pablik ókkol úñciyar táikko. Hénkoi Mog bagi ókkole hoói diyé diyé fúnilam. Ó, yala zenin Mog bagi sófudhar ókkol asó, Mog bagi nizossó Mog bagi kinnode asó Arkanor bútore, ya tuáñra hoçé zaiba? Añára tuáñrare hoóilam né. Zedin hátta maribó, tuáñra yó basi nofaribá, ó Ruáingar dalal ókkol, ó Ruáingar Mog bagi ókkol. Tuáñra Mog bagiye dec loiye fán gorí zenin tarár Mog bagir andháre óiyoré añára Ruáinga mozlum ziín asé Arkanor bútore, iínoré zulum gorór ódde goijjó. Hoçé zaiba ela? Cúru goijjé né? 100 din nolaibó dé. Militariye e Mog bagi zalem iín fúraite 100 din nolaibó. Ya Mog bagi hoçé zaibó? Mog bagiye añárar mozlum Ruáinga ókkolore dóri dóri ziyól golaijjé dé híin ki goríbo? Mori zaibói dé né? Morok. E Ruáinga aró bout duk faibar asé. Ruáingar dukkóttun aijjó azad nóoiyo. Zetákkal foijjonto Ruáinga zatir fiyálore bodoli felai nofaré, etókkal foijjonto Ruáinga azad ói nofaribó. Kintu añára nize azad óibolla nosailé yó, Allaye añáráre zettót banaiyé, añárar uore beci dhoóñr dhoóñr zulum ókkol aái zailé, Allaye híanottú añáráre basailor. Añára zulum háiye hoiddéri, añárattú aró bout beci zulum háiye dé zat koum ókkol duniya yiánor mazé asé. Tará mogor ulda larái goijjé, añára larái nogorír, añára dóurar sang dair. E ekkán forok asé dé. Toi giyói dé háliya, biínnattún háñzinna foijjonto, biínna 10:30 bazettún háñzinna foijjonto Butidong townor mazé maijjé. Híyar agor din kiyá Coktor mazé maijjé, giyói dé fóoru, giyói dé háliya Coktot maijjé. Eén óile ze jet pelen sairgán laimmé, iíne Arkanor mazé 14wán town zenin Mog bagi ókkole kobza goijjé buli hoi elan goijjé, iín fottí ekkán townor mazé maribó. Añárattún úñciyari gora foredde, hás gorí decór baárkule ze murubbi ókkol bái boin de añárar hóbororé fúnor, onorár egna guccí Arkanor bútore ze honó townor mazé asé dé óile úñciyar gorí do, úñciyaror sáñte táko. Zendilla Mog bagi hoiyé, héndilla bafe táka foredde hon. Añárar gá añára sefthilla. Mog bagi ki hoiyé dé? Bec manúic dola noóiyo, zaga híyanot mazé maribó. Manúic rasta uore noboiccó, zaga híyanot mazé maribó. Hotá yián añárattú dóra forer. Ek ek hodún hotáre ducmonor hotá loi añárattún úñciyar ówa forer. Zendilla biyadob se adob cíko hén hodé, biyadob se adob cíka fore. Toi añárattú tará ki hoódde yián loó saá foribó. Ó Ruáingga zati ókkol, Arkanor zobinor bútore asó de maa bóinain, kessú thaim, kessú thaim tuáñra nizoré ekkána gorí cong gorí sóoli táko. Arkanoré Mogoré háite nodibó. Aññí hámic kom onorár mottún hoót así. Bormár hókumote zodi ke Arkanoré, Mog bagiré, Mogoré háito dedde óileyó, e Ruáingga zati zinta tákite, e añárar Arkan Ruáingga Salvation Army, Arkanor zobinor mazé eggúa eggúa membor tákite, Arkanoré héndilla boddú mane de e Mog zati ibáye Arkanoré hókumot gorí hái nofaribó. Ar zodi ke faribó hoi acá goijjó de añárar Ruáingga Mog bagi ókkol, tuáñra zodi ke héndilla acá goijjó de óileyó tuáñra gollot rastar mazé asó. zenne Ruáingga lidar ekthibis namor decor baár kulottún, héndilla Mog bagiye dec azad goríbo, añára koumoré besiyúm Mogoré, añára zai héçe zimmadari adai goijjúm. Ko Tun Khin tara, Ne Zay Hlaing, héndilla MP Shwe Maung sáb, MP Shwe Maunge cóto cóto bar hoiyé de asé, añára koumor muúntu aní dahái faijjúm, onoré fúinno de óibo. MP Shwe Maung sábe ki hoiyé de? Arkanoré hoó de, Arkanor mazé ehón Mog zennúa Arkan Armi asé, etará pawarful, etará decóre hámaka azad goríbo. Añárattú zodi ke dhil gora forer héen hoilé, añárattú zodi ke héndilla Ruáingga zatir repatriation gora forer héen hoilé, añárattún Mog loiyóre gora foribó, Arkan Armi loiyóre gora foribó. Aññí hoó de héndilla tará dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loi aijjó zugazug así, hotábattára yó hoói. Hon hoiyé de? Añárar MP Shwe Maung hoiyé de. Eén óile añára ki buzír? Ó Arkan híyan sóngoddá kéla noó. Añára Ruáingga zatiye hátiyar dóijje de híin sóngoddá kéla bolla noó. E Ruáingga zati bút adóm accíl de, bút adóm mazé to mazé dari uiththé, honó din Arkan hoó de yiánoré Mog zatiré háite nodiyúm incálla. Ruáingga lidar ókkol fúnilo, Arkanor hálot, Arkanor uzu sogóre dhoóñr dhoóñr gorí soó. Arkanoré muthé militariye Mog bagiré maredde noó. Añárar ARSA ziín asé, Ruáingga zatir hátiyar dóijje tonzim ziín asé, iíne yó taráre marat asé. Hoikká zaiba tuáñra? Yá óile, ó Ruáingga lidar ókkol, yá óile sóiyi rastar mazé aái zogói. Sóiyi rasta hoité Mog bagir tole noó yó. Mog hoó de híin duniyar gulam, Ruáingga zatir gulam accíl de héndilla uggúa zat, aziya tuáñra hítararé dúiyori matár uore tulíbolla soódde. Incálla, Ruáinggar hátiyar dóijje de tonzimor ARSA, ARSA r fuain ekzon ekzon membor zinta asé héen hoilé, e Arkanor zobinoré Mogoré hókumot goittóu nodibóu. Héndilla Allaye bordac nogorér. Zendin Butidong thoónor mazé marer, zendin Cokto thoónor mazé marer, Mamrar mazé marer, iínor mazé añárar mozlum Ruáinggar uore ocímana zulum gorér. Hone? Mog bagiye. Mog bagiye zulum gorédde hétolla Allar hókume héndilla tarár áte taráre marabar. Bicí kúci lager báiyain. Añárar pablik luksán óiye. Zennán Butidongor mazé giyói de haliya, héndilla jet plen sairgán zaiyóre maijjé, iínor mazé añárar Ruáingga yá zati yó bicí luksán óiye. Kintu mora foribóu, añárar zati yó mora foribóu. Cúde tará morok, añára basi hoó de híyan noó. Mori, añárattú yó morok, taráttu yó morok. Añára eri de táki de eri, taráre taráre mara bade dekkón Allaye. Allar kéla, Allar kélar mazé tuáñra tháki di nofaribá. Bar bar gorí añára Ruáingga zatir zenin lidar asé, iínoré úñciyar gorí dir. Giyói de thaimor mazé hoilé hoiyó, tuáñrar abas ín añárattún sef goijjá asé. Tuáñra Mog bagir loi dhil gorí, Mog bagir hañsé añára Ruáingga zatir ripatriyecon goríbolla zenin ham goijjó, dilottú dúi félai dógoi. Añára nozaiyúm. Uggúa cóñçottu cóñço, cóñçottu cóñço nakíc maincé uddá Bangladecór muhájir kempottún hoiyé de asé. Añára Mog bagir andháre zaibolla nosai. Añára Mog bagiye ebbar Ruáingga zatir ripatriyecon gorí Arkanor mazé rakí fare néki? Yián añára biccác nogorí, añára Mogor andháre decót zaibolla nosai. Sai añára diyán rasta. Bormar hókumotor tole aijjó Arkanor zobin asé. Añáráre zodi ke Bormar hókumote zeddúr hók diya foré, eddúr dibo hoói zodi ke Arkanor mazé ligilé, añára zaibar uggúa rasta. Ar dui lombóror mazé zodi ke Bormar hókumote yó añára Ruáinggare ripatriyecon nogoillé, noli zailé, añárar zenin fridom faitar ókkol asé, etaráre furá Ruáingga zatiye bol diyóre Arkan zar átot taré mara bái, Arkan añárar gorí loiyóre Arkanor mazé zaiyum de. Añára diyán rasta muthé. Ó furá Ruáingga zatire hoómodde mui, tuáñra yó fottí ezzon redi táko. Arkanor mazé añárattú larái gorá foribó. Arkan añára diyán opcon di di híntun honó ekka dal óile ekka dal ói añárattú Arkanot za foribó. Bormar hókumote ehón agottún Mogoré hóñça felók. Mog zettór mazé ziti giyé goi, ekkán zagaré zettór mazé Mogé larái gorí tará kobza goijjé buli hoór, yián age zar zinis te loi felók. Yián añárar hók de ói Arkan hoóde yián, kintu Bormar kobzar mazé Arkan hoóde yián. Yiáno añára fottí ekzonottú báfa foribó. Toi Bormar hókumotor kobzar mazé abar zeéñtte Arkan fura Arkan amottó Bormar hókumotor tole zaibogói, baade añára Ruáingga siti tíaiyum. Ehón añára mone dhak didde, zeénnin añárar freedom fighter ókkol asé Arkanor zobinor mazé, hétara larái gorédde noó, étara mure dhak dede, añára yó así Arkanor mazé. Añára yó mariyúm Arkanottún, añárar hókot loiyúm Arkanottún. Eén hoói añárar freedom fighter ókkole muthé asé de yían sábut dahá de. Larái goittó buli yar boóut age añárar dec añára loi félaitam. Onora eén tháriba, añára Arkan ARSA larái gorí loi nofaribá, eén tháriba fala noó. Ó Ruáingga zati ókkol, polotikor mazé thái dite bicí mockil. ARSA hoóde íba, alhamdulillah, fura Ruáinggar hoilla. Fura Ruáingga zatir polotik goróiya ARSAr bútore asé, larái goróiya ARSAr bútore asé, lidari goróiya ARSAr bútore asé. Aziya añára Ruáingga zatiye zodi ki héndilla Bormar hókumot loi ba Mog loi larái gorí gorí decóre kobza goittó buli, toón diyan ekkán kobza goittó buli, aziya zendilla Butidong toónor mazé jet pelen zai zai gorí marer, héndilla añára Ruáinggare yó héndilla gorí maittó, zendilla 2017 maijjil. 2017 mazé héndilla Mongdur uttore zeénnin Cóño Gouzi bil asé, Bor Gouzi bil asé, héndilla Kula bil asé, inor mazé ze maragún helikoptar loi maijjil. Héndilla Mongdur uttore Kerifarang asé, Nacafuru asé, inor mazé zendilla gorí maijjil. Sem eddoilla babe, yaiye zodi ki añára kessú zagaré kobza goittám buli añárare héndilla gorí maittó. Aziya añárare ke nomarer? Añára tarár loi gagiyagi nogorír, añára muthé ki saidde? Insán hísabe añárar zeddúr hók asé, Arkanor zobinor mazé, Bormar mazé, eddúr hókkán añárare dile, añárattú ar kessú nolar. Añárar báiyain, kessú báiyain de hoóde añárar ARSA kalla kada gáñthi oddó kobza nogorér. Moge hoóde Arkanottú 14wán toónoré kobza gorí faijjé, hoóde, ARSAre hoóde ek kada muthé diya kobza goitté hoó, ek kada dhángkura uggúa bil kobza goitté hoó, añárare hoóde báiyain de. Ó báiyain, añárattú zaga kobza gorá noforibó. Eddin fura Arkan kobza goijjóm. Eddin fura Ruáingga zatir hók añára Bormáttu loiyóm. Thaimor entezar goró, cómor entezar goró. Fura Ruáingga zati Allar hañsé dua goró. E hotágan onora fura Ruáingga zatire hoiyóm, fottí ekzon toiyari táko. Añára ARSA Arkanor bútore asé de hétara dhak dedde larái gorédde noó. Incáalla, odin larái goríyum, zedin añárar hók añárare Bormaye nodibó, hedin añára mari loiyum. Acá gorír hotá yiánoré onoráre keliyar buzái faijjí. Ehón Bangladecór kemor babute kessú barí gorí hotá hoiyum de. Onoráre aññí giyói de haliyar bidiyór mazé kúlasa guñça hoói nofarí. Duwá moloi loiyóre zennán de asé uggúa fuar góthona óiye, Malaysia aníbolla hoói lizai, thiañ 30,000 loiyé, yáni manúic fua híbare moloi hédin uáiye kidnap goijjé hoilé sole. Kidnap goijjé de, ehón kemor mazé kidnap gorí de héndilla. Tóile manúic ítare moloi hédine zoróre baijjai mari félon accíl, mari nofélo, yá uggúa alada hotá. Tóile thaim ibár mazé añár Ruáingga zati Bangladecór mazé 16, 17, 18 lak, 20 lak asé de iínoré hoóidde. Ehón ki mac? Julai mac. Julai mac hoóde ibár mazé añárar Arkanot óite Bangladecót, India, Pakistan, e híinor mazé endilla zodde, endilla uggúa zoror thaimor mazé tuáñra Malaysia kiyólla aiyór? Ar ó dalalor doiyosor fuain ól, tuáñra e manúic iín doriyar mazé kiyólla mari félabolla niyalor? Ibá ki mac? Julai mac. Julai macor mazé tuáñra manúic kiyólla niyalor de? Ó bazi ókkol, ó Ruáingga pablik ókkol, dalal ókkolóre bazi rañdí rañdí gorí hoó na. Zeñdin Malaysia aner, Indonesia, Thailand aní manúic mari féler, doriyat dhufái di féler, iínoré tuáñra zogorá zogorá hái félo. Ó Ruáingga zati ól, e thaimor mazé doriyar rakkóc ónor dóilla ói zagói. Doriyar faní ek fúça thím no táke dé, endilla thaimor mazé ken manúic Malaysia bóla niyalar. Tuáñra hókumot loi kiyólla action lor bazi ól? Tuáñra manúic ín dóri hókumotor átot ká dór? Tuáñra manúic ín dóri baijja baijja mari félo na? Dalal hoódde ínoré baijja mari féla no fare. Ín kidnap goráiye héndilla, Malaysia anedde bóle hondilla thaimor mazé. Ó Ruáingga zati ókkol, ó bazi ól, tuáñrare añára eddilla no hoóidde, tuáñra Malaysia ebbe no aiccó héen no hoiyúm. Héen hoilé hoibá de tui kiyá giyós? Há, aññí aiccí de thaimor mazé, aññí Arkanottú aiccí. Endilla dec iínor mazé añára thiañ hamai decóre unnoti goijjúm, añár decóre, héndilla hoi añárar kessú báfana. Añárare Arkanor mazé zulúm gorér, añára nili góli no farir, añára mon issá kessú gorí no farir, añára eskul madrasa fori no farir, yiánolla añára dilor azadilla, añára decóre torki goríbolla hoi añára forbacot aiccí, mane aiccí de. Añár hotá hoóidde. Tóile ehónor thaimor mazé Malaysiar mazé añára Ruáinggare dekíle ki gorér? Tú gorí sáfara de fool óddon. Gom maincé no, gom maincé de híngsa goré de gorér. Hodún fool asé de uá. Bas garir mazé uçíle, rastar mazé bas sole de híinor mazé uçíle, foole óddon aksir bútore foole, foole. Ó bazi ól, añárattú héndilla bas uçí de thaimor mazé tuáñra abar kiyólla Malaysia aníbolla dalal ókkole anódde? Iín haré buzá foredde añárattí? Iín haré huá foredde? Iín hone buzíbo de? Malaysiar mazé tuáñra bicí cánti bóle aijjó néki? Malaysiar mazé aiccí de zeéngori házar házar dóri dóri ziyól de féler. Cót cót dóri dóri ziyól de féler. Iín ziyól dedde híin niyalaibar honó hotá uddúa nái. Baade yó tuáñra Malaysia aiyór. Baade yó dalal ókkole Malaysia aner. Gura gura fuain, 6-7 bosór asé de, behoijja fuain uddúa de Malaysia loi zai, Malaysia loi zai, fuañtottú fuañtottú dóri dóri loi zargói. Ó bazi ól, zetará Bangladecór kemor mazé asó, onoráre e hotágan request goijjúm, meherbani gorí gorí, cómo asé, cómo loi nizor kual bisaríbolla, nizor laiforé unnoti goríbolla hoi tuáñra ailé aiyó fore, ehón no. Ehón dec yiánor mazé añára Ruáinggare bicí híngsa gorér, bicí hóraf sóke sar, baade yó ehón doriyar thaim, bicí gorom, doriya hoóde rakkóc ónor dóil. Meherbani gorí kessú thaim nuwai faillé behétor óibo, añáttu héen goitté mone hoór. Acá gorí fura Ruáingga zatiye aziya añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Aziyar bídiyo aññí eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.